Pernah nggak sih kamu merasa ada suara aneh, tapi orang lain nggak dengar? Ini bukan halusinasi, tapi bisa jadi efek dari frekuensi ultrasonik. Tahun 2003, ilmuwan bernama Joseph Hall melakukan eksperimen tentang frekuensi suara yang hanya bisa didengar sebagian orang, khususnya anak muda. Ini karena semakin bertambah usia, kemampuan telinga menangkap frekuensi tinggi semakin menurun. Bahkan ada suara bernama mosquito tone yang dipakai di beberapa tempat umum untuk mengusir remaja yang suka nongkrong terlalu lama. Lucunya, frekuensi ini malah dipakai anak sekolah buat nada dering rahasia, supaya guru nggak bisa dengar. Jadi kalau suatu saat kamu dengar suara aneh yang orang lain nggak dengar, bisa jadi itu karena telingamu masih super tajam.